Wéi all Joers war och dëst Joer nees e Melomania am LGE. Mir hunn eis mam Marc Parrage iwwer d'Editioun 2016 ënnerhalen. Also am Prinzip ass Melomania op fir jiddwereen. Mir hunn seit een, zwee Joer méi speziell Projeten, wou mer och eng Septième musicale hunn zum Beispill. Dat heescht ee Grupp vu Septièmesschüler, deen dann wierklech ganz spezifesch Musek mécht an an enger Klass regroupéiert gëtt, wou mer da mat hinne kënnen extra op Melomania hin eppes ausschaffen. Dëst Joer hate mer ganz nei och eng Sixième musicale, dat heescht déi Leit, déi mer d'lescht Joer op Septième haten, déi hu mer mat viru geholl. Mir hu verschidden Optiounen op Troisième, op Deuxième, Première. Mir hunn déi Standardsaachen, déi mer ëmmer hunn, Harmonie, Big Band, Chorale, etc. An ëmmer esou eng Handvoll Schülerprojeten, déi eis Schüler da selwer ausschaffen. My bro. Gregory, Ween ass da lo scho rem de Jochen? Wéi, du kenns de Jochen net? Ma dat ass eppes fir mech wéi a brother from another mother, weess de. Ma dëst Joer hu mer e Konzept vun de Schüler iwwerholl, déi d'lescht Joer mat enger Propose bei eis duerchkomm sinn, Thema England. Mir hu versicht, all déi Nummeren, déi mer dëst Joer gemaach hunn, esou gutt wéi méiglech do an deen Thema eranzepassen. Dat huet iwwer wäit Strecken och immens gutt geklappt. Et war net ëmmer esou einfach, well Jo, verschidde Saache mussen dann awer iergendwéi e bëssen agebonne ginn, wou ee muss e klengen Detour fueren, fir do unzekommen, wou een dann awer wëllt. Mee am grousse Ganze si mer ganz zefridden domat, jo. Qualitéitsméisseg war dat dëst Joer ganz, ganz, ganz gutt. Et ass och ganz schwéier fir elo iergendeppes erauszesträichen, wat extra gutt war, dat muss ech och soen. Mir hunn ee Grupp vu Schüler, déi maachen esou eng kleng Combo, déi spille bëssen Jazz, Déi sinn alleguerte ganz, ganz talentéiert. Dat mécht och ganz vill Spaass fir hinnen nozelauschteren. Si loosse sech och ëmmer eppes Neits afalen. Och zum Beispill de Schlussact vu Melomania, dee war dëst Joer ganz, ganz, ganz flott. Do haten d'Schüler sech ganz vill Méi ginn, fir dat op d'Been ze setzen.